Yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Pogi, pogi, pogi. Pogi, pogi. Pogi. Ah, mag-pogi. Ah. Yo, yo, yo na. Pogi, pogi, ano? Na. Pogi. Pogi. Yo. Uy, tawad niya. Dada, call dada, call dada. You call dada niya. Say, hi dada, hi dada. Hi dada. Ito bang, look ka camera, look sa camera. Hi dada. Dada, dada. Dada. Smile, smile. Pakita ang din. Yo, yo, yo. Oh, sige na. Dada, sabi pa. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Smile, smile, smile. Say dada. Miss ni mo dada, be? Yo, yo. Paru, paru, G. Paru, Di ba sounds dito? Di ba sounds dito? Hello, hello. Ha? What is the sound of lion? Wow. Ano sound sa yan? Sa the worst? Horse. Ambulance, ambulance. Unsay sound sa ambulance? Ano sound sa ambulance? So, wee-woo. Pagkita sa vlog. Wee-woo, wee-woo. Nasaan sa ambulance? Wee-woo, wee-woo. Wee-woo, wee-woo. Wee-woo, wee-woo. Ano yung ambulance? Sounds of a dog. That's farm truck. A duck. Sounds a duck. Sama sounds. Oh, you look at daddy. Look at daddy. Ayun, pag-run mo. Daddy ko. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Sounds of monkey. No, no. Monkey, monkey, again, again. Monkey. Monkey sa monkey. Monkey, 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 monkey. Sa monkey, daddy. Look at daddy. Kikong nabito si daddy. Monkey, monkey. Monkey, again. Ako daddy. Ako ano si daddy. Huwag ka lang ako daddy ah. Love, love, love. Love, love time. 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 Daddy. I love you. Love, love time. Yeah! Love, love time. Love, love time. Dada, sa kamera kam ay kalo. Kalo, no. Okay. Yo, yo, yo. What's your mother, father? Where your mother, big bullet? Yo, yo, yo. Father, silver, butter, when a mush. Aman. Aman. Sabi. Pipi ba, pipi dada. Pipi. Yay! Look at fly, fly. Yes! 1, 2, 3. Yeah! Smile, smile, smile. Daddy, smile. Yes! Jump, jump. 1, 2, 3, jump. Yep, yeah. Yes! Yes! Jump, jump, jump. Pabot siya, ipahawid just banda. Atot na. I'll go baba. Go, go, go. Lizard, lizard. Lizard. 1, 2, 3. One, two, three. Fly daw siya na, fly daw siya na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mana fly. Please, Dada. Love you, Dada. Love you, Dada. Jump na.
Guys, grabe katusog ang ulan karon ay mga 4:50 pagani pero naka wala nga ulan sugayo. So gikan ko nagpalit og utan. Nag-vlog lang ko kay sugang ulan. So mag-atras ako karon. Pero
gabaha diri sa mga guys sa gate dapit murag lawom na. Abi na ko dili makakuha nung sakyanan. Ahak na medyo nakulbaan ko kadyot da kay mabor ba niya ang sakyanan. Abi na ko didto ra sa ubos ang mobaha. Apil na ba diri bukid ay. As dilan. So tara, balik ta balay.